Ie, dwi'n gwybod, ond o'n i'n meddwl bod o yn mynd i ddod ar pethau. Hei, o, mae rhywun di dwyn fy magu, mae rhywun di dwyn fy magu. Mae rhywun di dwyn fy magu, dwi'n trio dal y lleidr. Fedra i ddim, mae di mynd. Na i ddal o, dwi'n dictatif. Stopio! I don't think so. Gwas fi! Pwy wyt ti? Wel, pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Fi di'r brenin fan hyn. A dwi eisiau gwybod beth ti'n da yn fy nghastell i. Wel, pwy sy'n gweithio i'r lleidr nes i just dal? Na, fod i gwas fi. Diolch moch, os ti wedi lladd hwnna. Wel, dwi chi gweld bod o di marw fanna. Ond, dim ots, os ti wedi lladd o, dwi eisiau gwneud duplicate o bobl. Hyd yn oed, os dyn nhw wedi marw. Bydd ti'n byddai'n destroio palas ti ac dim ond dyblu pobl ti'n gallu neud. Ie, ond dwi yn challengeio ti i Ymladd yn erbyn pwy? ymladd yn erbyn hwn. Fi, Marcus Victorious. O ie, sydd. Yay! Yay! Boo! Di gael y bag yn ôl a dwi jyst yn gwybod be i wneud. O, na gymaint o bethau gwerthfawr yn y bag yna. O, ma' nhw wedi dod am yn ôl i fi. O, diolch yn fawr iawn. Be di hwnna? Cleddyf? Na, beth ti'n meddwl? Ydy mhethau fi yn y bag? A wedyn fedri di'n coelio, dwi wedi cael y bag yn ôl. Mae bob peth yn efo, ond y peth really weird. Oedd yna ddyn iddo fo cleddyf wedi rhoi yn ôl i fi. Fedrai'm coelio. Mae rhywun wedi dwyn y bag. Eto, dwi'n gwybod be i wneud. Yr un peth hefyd. Ie, yr un peth eto, please.